welcome to the Culture Convo podcast, the upcoming of greatness. Dango. Alright, let's go. Hey, yo, ladies and gents, boys and girls, know it is. This one is joke by different versions. And the one was better than Bang Mothers and one today. It's Jack. Yeah. Welcome back to another episode of Culture Convo podcast. It is the 30th. Yeah. And I'm here with. You are here with Oh, Wasabi. okay. Why? I'm here with, you're here Where with. are you? Hey, it's fine. You're here with Sinovoya Messi, Judy the problematic mom, the one it with plenty of ginger, baby. Igomla. I know. Masandieka don't be behive. And I'm here with. Yeah. You are here with Miss B, the sweetest and finest honey bee. I am the fabulous and the hottest bee in the beehive, sweeter than honey itself. And yeah, Okay. dilap. Hi, bo put. Hi, bo. Live. So, okay, guys, welcome back This was a smile. What to Enya happened? Ilenduka. Yeah. 20 episode. Yeah. Yes, I have a special announcement. On the 3rd of May 2026, we are officially opening a new branches, new segments. I'm just going to mention them account. Okay. Yeah. Please. But it is Culture Convo Restructure. Yeah. Culture Convo Restructure. Now we are introducing Abantu Abatsha. We have, I think, 2 members ezintsha. Yeah. And also ezinye members you get. But it is part of the development, because one thing about us, we development. So guys, make sure to tune in on Facebook, TikTok, in notifications. YouTube. Yeah. Because I think the video will be posted Sunday, 6 p.m. of the new things, of the new segments as an announcement. Okay. So after the episode, because along with 6 How's the episode? Njani? What do you mean? Oh, guys. Njani wakho episode ngecao. Wait, which Sunday are we talking about? The Sunday. La Sunday. Yes, Liang 3rd. Oh, late Sunday Igcwalisa. 3rd akuyo is on the 20 Yo, what? 26. 26. Sorry. Like engqondweni yami ngokucinga. Yes. Le Sunday was like No, clear. So otherwise, guys, since Sinalondo. Now I just want to jump into what's going on my mind right now. Today at around 9, 9, yeah. I got a call Okay. from one of the community members, Zalapet Dimbaz. I do not want to reveal his name yet. We will keep him because- anonymous yes. for safety Okay. reasons. It might raise his means, so it might actually put his life and theirs in danger of some sort. I'm not Okay. quite sure. But he did call me, but why it had a number, so that please let's reschedule it call for 01. He did call me back on 01. So he was telling me about fights that are happening up at Epitimbaza. Fights that we thought, because we did have a topic about, we did have a conversation Yeah. about the situation of Makwengwa Alwayo. So now Unwenwile. yes. So it has expanded to a point whereby into continuous. Yeah. Nangoku yenzeka ezikolweni Dimbaza zonke izidlali zonke iziphaluka Yeah. Dimbaza. It is happening. Now he raised a concern ethi, for example, abantwana be-rugby can't even go to ibaleni because boyika abantwana abahlela ko-10 aba-attacker. Yeah. So now this one day, so he's telling me this story that one day he got a call from umzali womntana. So the parent was saying ukuthi, coach, umntana wami utheni uleqwa ngabantwana basebako-10 ebaleni ePola Park. Then was ePola Park, so phanga ebona phanga Yeah. yes. So now uleqwa abantwana pha. So he took his car and ran. Ubamba makajongela case. I fika pha ezintwana ziyeza. So meaning ziyabuya ke ngoku. Okay. I'm not sure about Pelip. But so he was curious uba makabalandele. Abona kanye Bayaphi. what I city kanti bahleka kwa-10 number 1 waqomba, okay, you know what, out of his curiosity makaphume ahambe ayothetha nabo. Why do you do this?
Hey, it didn't end well. Yeah. Because for him, because abantwana atheke yena. Siphosisa. Yes. So wabaleka simliqa ngocalemba and all sorts of weapons. Wangena emotweni yakhe. Damn. So the kuthiwa intwana yakwa 1010 but I'm not sure the name. I'm not revealing any names. Yeah, we Yeah. yeah. Name dropping. Kwathiwa intwana yakwa 1010 smashed imoto yakhe. Yes, smashed imoto yakhe. But as he dig information about lento, ufumanisa ukuthi ezintwana they are using substances. Yeah. And yonke lento abayenzisa ezingqondweni, so there's substance involved. So there's people ingxaki that the problem is ke ngoku kule case ne. Iyakulaa nto Komendo sasithethile about uBhotbongani and the drug work Yeah. activism ayenzayo. Yeah. Umuntu angazama ukuba afumanise uba ngubani lo uthengisa i-drugs ebantwaneni. Yes. Then it reveal a whole web of ba kwalo uthengisayo uthengisela ubani. So it's a long chain. It's a long chain and ke ngoku lo investigator ke say lo bhuti uncovers ba okay so abantwana bebesebenzisa i-substances ngalamini mhlambe they were on ithufu, Yeah. right? Le thufu bayifumene kubani uthengisela ubani. Yeah. Lo bhuti ayo confronta ba excess why uthengisela abantwana ithufu yebo Yeah. athi la bhuti no it's my way of living and until I take ayoyami le thufu mna ndithengisela umuntu I just get paid my commission Yeah. of uthengisa ithufu yebo naye kaloku kufuneka azikhuphe ekuthetheni engxakini. You uncover ba i-big boys zale thufu ngobani azofuna uyeka because at the end of the day la mntana uzisa imali ayifumana kokwabo i-parents ezingayaziyo ba lo mntana imali uyisebenzisela ntoni. Yes. Uyebo so for i-safety yakhe I think it's best ayeke ilale if ke ngoku ine-substances ngaphakathi. Yeah, but also I feel like when he approached me, abesithi ba okay, we should raise awareness of this type of thing, ne? yeah. Because at we are not police officers, we are not We are just broadcasters. I'm just putting out a word out there ukuthi as This a is what community happened. say communities our bantu that can help in the community benze something yangithola in order to actually stop this, whether you uthetha nabantwana bakho kanye whatever that is possible ningabahlali, just put some work. Kuthiwa izolo bebeyovinca eVarha. Hayini bethu nani? I-co-worker yethu ibisithi umntana ye yamthumelela u-callback ba sivincelwe. Then uthi njengoba ndiyi-female ndingayazi uba ndizakwenza ntoni ndaya kodwa ndiyothatha umntanam esikolweni. Uthi wafika sewunoteksi sebedispesile sebeleqa nje kwasanto. So I think the only thing abantwana bayoyikayo ngonoteksi namapolisa because kaloku shoot to kill. Yeah. And ke kwakho mzali even nalo mntana who is in the wrong ngumntana womuntu at the end of the day. Awuzothi mbulaleni ube ungazothi sanombulala even though he is in the wrong. Yes. As umzali uthon ba uzawuthi makuthini because awuzothi ungamsina sesikolweni. Yeah. Because kaloku bafumana elaxesha ba bona baphuma ezikolweni beyovinca kwezinye izikolo babavinca la nto nabayazi. Yes. But yeah, kukho into enjalo. Damn. You get. Mna ke mna bendi-associate nale nto uba kuJune kuzawungena mna ndidla ngoyi-associate naloo nto Kuzongena. uba kuzawungenwa. Akaphiliswa ngabantwana bethu. I don't understand umguyo at this point umguyo mawupheliswe. Sombe sozuphela umgoyo. Ingxaki kaloku kwezinye indawo umguyo wenziwa peacefully like ezilalini zoomaxesi and such wenziwa peacefully. Is that Is that apha Lepisi uthi basebenzisa the substances. Abatshaya abanye. Abayenziswa sisigezo. Basile. Basekwa kumakwabo, baphethe kwa kumakwabo. ungababethi nje nto fuck imbamba Umntana amandla kuna. ba namandla kunabani Yo. phi xobani You know, anganye I feel like zikhona other black households, ne?
when I'm referring to lento yakho. Yeah. It's going to black households ufika kuthiwa umntana uxakile ntoni alifika liqobe nje ngomntu asekhaya bamyekele ndiyabawela uba phaa wasentwana kahle ndibolekwe i-2 minutes but man Zabathini? khaba lokho ambetha kuphi isigezo esi yabo but also I feel like yeah man it is a matter of parents talking to abantwana babo and actually fixing loo nto that's how it's going to be fixed le nto umzali being strict emntaneni wakhe makadiscipline angathi hayi ngumntana kabhiyanga ngumntana wam Yeah. umntana kabhiyanga u-10 umntana makenze ngani umntana wakhe is part of the problem when umntana wakhe is part of the problem just fix that problem filthela nomntana wakho ndiye wena uyi-apho wena uyi-apho ukumguyo ubhala Wari yam ke ngoku uzawuthi awuyi-apho ne uhlele endlini yesikolweni umgqibele esesikolweni phithiphithi nanko kuphindile. makabanjwe lo mntana wakhe ndinolwimi ke yazi ndiba uluthethe enye into qha andikayiboni isetyulator so for next episode phaa kulaa show yethu intsha lulwimi apha kumithele Hayi. bayaloku irevolve abantwana besikolo I think soyibonile Oh my God. soyithe tshene Andiyazi but I think ndinalufifanyana khona into endiyivileyo. But Oh, yakhohlwa uba oh. yiyo le ebuyivileyo mhlawumbi nam ana ndiyibonile andiyivanga Ethi kanti mhlawumbi mna ndibone live ndayibona that Just gqibile ishow. otherwise what is your what is on your mind Gogo. yeah ubhuti wam Buti, yeah, I like it. Love it. yeah ayosba ndithi tata to everyone Wayiniqubule. usaprocessa leyo bethwana njani but also okay iza bhuti wam iza nayo I've already had because of this other day keeping it down as usual Awuthanda down. now kaloku bethana so life eKingdomstown Nanifundela uba nguye xa ndimdala. andiyazi lingaka eKingdomstown yakhe unoba unendlu phaa xa afuna usixelela hey so now ndikhona so ndi-hikile as usual Yeah. now hike imoto entle as usual at Polo, so it's a nice car. substandard okay Yeah, good substandard. It's nothing deep. utakayikhwela now- kwithezi Kayikhwelithezi. utakanokhwela nje Chami, uzawuxakeka kwayibhaki ukhwele kwayikhwanta nethezi. utakayihike imoto embiyena Masimiyeke Chami, qhubeka nje. xolo bhuti wam So ndimamele lo mama lapha ohleli eFrancid. So she's speaking about the beliefs, traditional and Christianity. Now yena technically ebegxeka traditional. oh Uyangithola. It's a very nice. I Kai, think, you get others knows is very come jonga andifumbe ndithethe because whether there's a misunderstanding Oh. to your mentality uyangithola. I feel like there will always be misunderstanding between the Christianity nendoni Ne-traditional. especially if you are not willing to open your mind ekucingeni. Xa uthi umuntu ayi Uthi kutheni? wesikomdala nyani xa umdala So now nyani she- usuqonde So now she tells a story of a child ose-hostel. So lo mntana ose-hostel caba ke uvukwe ngamadlozi kwalatha impepho. yes So njengoba kulatha impepho Chokos. ke ngoku abantwana siskr Oh. so they were like burning that Looks kakubi yeah, it looks like kakubi and when they're not comfortable with that because Oh, son. so there was a fight between Christianity and And the traditional traditional. Yeah. to an extent but wafika namagqirha bafika amagqirha namakholwa lapha so they are fighting the battle but umntana was not supposed to Burn light incense. phambi kwabanye abantwana because Ebezawuthini? bona Okay. don't you get so yeah I want you to ask your opinions about loo nto khawuyesini Iyayibona. Yimani. Sorry. because irhazelelisa intloko Uyayibona lento? Yayisifumana eBhayi. Esikolweni. Bethunana. Babengekho ncam ozikriskri pha. Ndithi kwa ozikriskri babengamagqirha pha. Ne? Yayiba ingxaki xa utshisa impepho yakho kuthiwa impepho yakho mayinukisele wena wedwa. Yakhe yanukisela iroom njani impepho? Iphele roomini njani impepho? sosiba noba uvale Ba- umnyango uyaqhumisa, edede ngoba incinci iyaphuma. iyaphuma nasi imikrobo ikhona Sasilwa Chomi. Nathi. Hayi shem, sasilwa nyani. Akuthiwa awuphahli. Awutshisa impepho yakho uyayifuna uyitshisa
it's either uyitshisele ebaleni le-netball elingapha eback khona phi loo nto mina kuzothi uyathakatha xa utshisa ngapha phandle kaloku sizawuthi uyathakatha kuzawuthi mhlawumbi uthakathela isikolo sakho futhi kaloku umntu okujongileyo ongakwaziyo uyolayita impepho phaa ebaleni. The only thing endifuna ithetha umntu makenze nefuna yenze usiskriskri unguroommate wam ndiyaphahla phaa mayikunukisele ube right uyeke ufuna ushaya okukhandara bashe bebo uzabashaya begrand ufuna ubhiliva kuyo. Okay, believe ne, but kula situation yala mntana ke ukwenziwa njani xa kuzawuliswa yena kuyaliwa kaloku naye ne-beliefs zakhe ke uzawuphahla phi iyalaa nto kulaa nto kuba okay let's say yena umntana ke ngoku ne uyaphahla abe ekhonza kaloku ne abazimsike ecaweni kuba could be, but kaloku kuba use-hostel doesn't mean ukhonza le yase-hostel icawa uyakwazi uphuma e-hostel ngecawa uhambe kweyakho icawa. Yes, but my problem is lona kaloku uzawuda ayofayilisha ii-complaints and ke ngoku kwizikolo zethu mostly colleges yabo. I know because I had a roommate sasingo soyi-2 norumza wam ngapha kwenye icala kukho omnye boyi-2 abalento abayenzi lento yabo. Now there comes a problem ke ngoku thina bathi siyabanukisela impahla zabo ziyaqola ngumqhumo and stuff undibuza uba irume lapha inukusela njani irume phaa like we sohlulwa irume eyi-1 nanawe so ikufika njani livumba le like yebo to the point that ke ngoku we were almost expelled ugxothwa kwakule ndawo sihlala kuyo because ngenxa yempepho ngenxa yegubu ngenxa ye-candles. Akakuthiwa thina masingaculi nokucula kaloku iyakufikela iyakufikela kaloku uzawufikela manana uplani uzawuthini ke ngoku uzawuhlala phi because kaloku xa ise-hostel which is school grounds right ba uphethwe ngabelungu uheadmaster kuloo point owethu campus manager was a white man. Mna into akazinto nge-traditional into endangayi-understand neklanti kowethu wayeliqirhakazi uqobo but wayengafuni impepho ilayitwe uthi uba yeyalayita mayinukisele wena how kodwa unendumba yakhe endlini. I don't understand. I beg, please. But if you see this, me, I'm sorry, but I have to tell my truth. My opinion is that they should have just let the kid. Abantu abayazi how painful it is to be a clairvoyant. Yabo. It's not a nice, and it's not like uti yo ndiyafuna uba ligqirha uyozixholela ubugqirha pha ungathi uyabuthola ngathi uthe rhutya apha estratweni. No guys, umntu uyabizwa and kusemntwini buya whether akalwamkelanga okanye ulwamkele some screws will always be loose because uzawuphambana akalithathanga uyaliphambana uyaphambana ulithathile yabo but ke xa lithathile zikhona indlela yena anokwazi uzihilisha ngayo which is elagubu okwakuqhumisa elakhandlela okwakuthetha uyabo because surely she was feeling something emsindayo kwabahleli nabo not that kutheni. And I hate the fact that they demonize indaba ye-traditional healing or something ngongathi umuntu unosathan okanye unento ezimdaka. Serious because kwa umuntu omdala ekwaziyo uyithetho la hlobo ba yena ukhethe licala likaNkulunkulu kongathi mhlambe awubaleka ingxaki zakhe lo kongathi mhlambe like into embi. It's not a bad thing being a clairvoyant. It's actually such a very beautiful thing because you can actually heal people through speaking, through seeing, through whatever wena oyiphiwe ngabantu bakho kwini. Okay, yabona kwaba bazenza ozikriskri ke ngoku beyo complainer ngalumntu. That's just being bitchy. I think you can't buy the bitches. Like an hour, you take. Yeah, iqhuma like an hour igqithe. Lando yena semzalini yabo. Umntana wakhe ebheka etertiary, yabo. Ehlala umntana wakhe phansi and then be like hayi manje niphazamisa. Into ngokunina. Niphazamisa ngawo ngizolibala. Nenza nongo. Iya nasemzalini lanto. Umntana wakhe ebheka etertiary. I think important ba uhlale naye phansi yabo. Umxele ba ewe siphila isilungu thina soyi-2 pha uzodibana nabantu ndayifumana lo lecture uzodibana nabantu ngabantu
abanye banofefe kakhulu awunafefe wena abanye ngamagqirha funeke benze into zabo uzobona into kuwe axelele ba kukho into enjena nje you need to fix A no B no C sumjaja aba banofefe it's either nabo baya prophet sumjaja phila ubelieve lento ufuna ubelieve kuyo qha I feel like umzali naye suppose hlala naye phansi umntana akamxelele ba okay ungafika uphakamela abanye abantwana pha bawasiqhelanga uhlaba ehlaba ibhokwe thina ekhaya bayeke bahlaba ibhokwe bayeke believe yena ubelieve kuyo qha uye kuba ne-opinions no bandenza sense na ngokuthi chaza ngiyandazi ke guys yake utitsha njani kahle kodwa ukho kude kuchazela hayi bona kwaphela ndithi ndiyatitsha understand kwenzeka nje ngokutitsha no kwenzeka njani utshela uproducer namhlanje Yes, I was Bianca. What is all right oh okay uthini butwa yeah? What's on your mind? all right but into ephekwa ngilamfana because asimazi bucinga into andimazi ba ungathi andiyazi all right ingase ndithi cut because andiyazi xa yakho buthi Pause. kampo uyabhubha lo mntu what's going on. What's wrong now? Except Bafethu, don't forget to book your favorite MC, your promoter, your presenter, your performer at your event, and let's make your event a success at Jaguar Entertainment. Don't forget to like the video. Okay, guys, we're back after a brief ad break. We just had like to get a 5-minute nyana break. Nje, it was ncane, it was cute. Otherwise, I heard you had a question, a question. Uthini question yakho? My question is, why do people feel broke every time? Kodwa bayapeya, bayaphangela. Ndifila broke ngokungekafiki lo payday. Like why is this solo Okay, can I answer? Yeah. I feel like we have adopted black mentality. What is black mentality? Black mentality is that you are poor. The minute you install that into your mind that you are poor, you will become poor. Because what you install in your mind becomes your reality. So now we have installed the black mentality. Black suffering. Yes, the black suffering. Because now, for example, what is black black mentality? Of why I'm saying why I'm relating this to black mentality. There are things as in Kasula me as an individual. Because us as black people, we like to say, but we want to work. Now, if man msebenza asiyonqena, that is black mentality. Oh, thank you. You can't say, but you do not mind skipping a day at work. Thank Because you. Young ton. Yeah. That is a black mentality. When you are used to using them, you turn the land of 6 Yeah. So Hashem, Hashem, Ujek, uyazama bethu hence I do not like izinto za free. Hence I always say personally, it's 350 is a waste of time. I can't be rushing for it 350. I so kwenzana nix. No, I feel like the minute I install the mentality of 350, because I feel like people install the mentality of 350 as a payment. Yeah. You're not doing any job. Now you're getting comfortable. You're waiting for a 350. That is diabolical. That is black mentality. So to come back to your question, we have installed the black mentality of Tina Sipoa. Now, rand my pay because the minute I get imali, yes, because who am I to have imali? Now it's the fun say, but you know what? I can't even buy myself these socks. Because the thing and the thing was needs. I can't think into the hands personally, there's no be some. And was the man out KFC. Oh, for no KFC. No kwenzeka nto hlala phansi. Mayithi phela imali because amatyala azisiza mntanam kodwa ndicela uyozibulela exhegweni. Because ekugqibeleni it is ngamandla akho. Now anzothi ndibroke kodwa ndiyile ku KFC. So the other day I was going through my bank thingy. Yeah. La track imali yam. So I'm saying about him on 52,000 bafumana phi lapha. But I did come to my senses. But no, man, hey, no, I did this. I did that. I did this. I did that. Now I am grateful. But you know what? Even though I think I'm at this exact point, at this exact point, I did something. Lando utiba okay, eating any malako. Hence and onyanya makyala.
Yeah. Because the minute ndisifake Hey, ematyaleni hey. andikuyumva. Now Hey. imagine now I was saying ngicawa imagine Khadi lakho likumatshonisa. ndinetyala lotywala You? ndinetyala lotywala Yay. now ndiyahamba funa ubhatala 370 yasePlue House. You? How diabolical is that? Umuntu othatha iwine ezalayo. Iwine ezalayo. ndingayitshila sponge Uxolelwa uyoreyithwa ngemvubu. into just imagine Ureyithwa ngemvubu ngenxa yotywala. notywala Kanye ikhadi lakho lihlale Emntwini. emntwini ngenxa othengisa yetywala. utywala ngenxa yetywala. Uthi bakupeyi uqonde dem. Imali yami gone. Imali yam. yeah Umzekelo bendilelwa yenye intombazana yakwesastrato uba yho yandiyithanda into ndiyenzayo yabaseloko xa kupeywa ndiyazi imali ibheke ematyaleni nto ndathi kuwe loo nto wayiqala ngokwakhe into ikuwe Le- mani ukhala umntana kusitheka nanto yesikolo hamba uboleke ebantwini mani usithini mani sikodwa imali ikuwe still ubhizi butywala nto likutyayo Enjoy yintoni? nto likutyayo Because you can't tell me you're drinking for enjoyment. You're not drinking for enjoyment. The minute ude ubolekele imali. I hate umntu mna kum ozothi, "Hi, ayolile ndicela uniboleke imali mhlawumbi it's weekend." Yo. Cela uboleke 100 rand, cela uboleke 300. Yho. 300 uboleke imali 300 imali. nge-weekend Imali yami 500. Get 300. Yeah man, on a uboleke Friday. kakhulu And andimfuna ukuboleka ngeweekend, yes. Because uyandicaphukisa. Because the thing is I now think so ixhomekeke uba ungubani No, for me, I don't borrow friends' money. nge-weekend No, they are friends and konda. Okay, I can borrow. yeah. Nangu Chief, yeah nangu Thandile, nangu Sino, nangu Hlomla, nangu Ayol. Yabona those people I can borrow money and not even expected anything in return. But suba sanibhatala man. Ayigcine tata. It's fine. Yeah, well, Ayigcine tata. and I don't mean it in the meanest way possible. Like I know, but you could do something for me Yeah, later you mean, on yeah. because at the end of the day, you guys are my friends. But they are friends and gonna. Hey, sorry, that's okay. You Always get- I telling Enye a into- weekend ke ngoku imali. enye into I endicinga know. fanele uba eyenza abantu babe broke kodwa it's the social pressure Yeah. Yeah. mna ndifuna ukuphila ulife wakho Which is andikwazi uba wenza Andikwazi. njani wena Yo, Sino, I always say, Sino, people buy everything we show on social media. Abantu, they would think about, yo, Jack here, I'm not, Jack Jack is here, ayibulala. Ngiyajabula. Jack is living the life. I can ask Jack 200. I'm not 20 rand. Ngoku. Ngoku. You get? but xa ndijonge avele ngandastendi xa usithi anamali But ifresh ijonge haircutting ngoku. Hayi, Jonga hayi. i-haircutting ngoku. Hayibo. Akho lithi 20 rand ayikho ebank account get? ngoku. yabo vele umntu angandastendi xa boleka imali kujekujeka anamali Ndidanamali. Habo brown le haircutting ngoku. Ingenaphi loo nto? Because guys, Ngabani kanti le nhloko? because I feel like we all, beg. we forget ukuthi behind a camera, Behind closed doors. behind closed doors, there's life. Yeah. You don't know about okay, what do we do in order for us just as light as is called. And yeah, but what do we do? And I didn't know things and stuff. It's different. Yeah. I know. Angle ngokuthatha. Zanayo. I can do anything. I don't know about doing anything. But I'm just saying, you do not know the kind of pressure is in order for us to actually settle the skill. And ke ngoku Near family. Hey. nansi into edikayo now. I feel like as much as people don't realize ba okanye we are still in our 20s and stuff, right? Yes. We are the new age adults. Yeah. Emakhaya. Yeah. You are the one who's expected to put food on the table. Lightly no corn. Yeah. Makulo has so much pressure, like it's not even pressure. Makulo has so much faith in me. Ndikona mfazi Hey. ucinga ndi-ena malini mhlawumbi Oh because my. konde Bianca Kombani, it's the middle of the month, bro. I don't have money andisenzi neentloko ngoku. What's going on? Bianca kotya akho kutya. ndandanemanieka Clapis. Yebudget ubhajethelwe ngumzali imali yakho ipeyayo let's say uyayazi upay peanuts but still expect intwenka intwenka half yakhe okay not even half actually maybe i200 emalini yakho ipeyayo okanye ngashili kwa Uyisebenzisa ikhadi lakho lihlala kuye
That's abuse. masiyeni apho. Ima i-reality yomntu le. Yes. I feel like we also Wenzelwe izinto ngumzali wakhe and then axelele ba handakukhulisa kaloku. No. Ndakuthini. So now Asikhulisi ngoku. manditye amandla akho ngoku. Asikhulisi ngoku umzali sicela uxolo ke ngoku iwari yam No, it's- asikhulisi ngoku. to parents, that is selfishness. Because you can't tell me about unkhulisile now. I have to pay back. As if I asked to be here. I didn't ask him. Nguwe mfana loyo ngqengqa. Hayi ke ngoku. But it's a At the matter end of of the day, kuye moso wavuka notata akho abakhetha ukwenza. You didn't ask to be here. So into ba unqumo I can't expect to say unqumo ngeyibhetele ayi ndakukhulisa notata akho ndingenanto ndihambe ndiboleka imali ko ayolile for amanapken akho asoze ndiyenze lonto kunqumo because unqumo zangathi ambondenza Kulife womntu ke lo. And xa ndixelelwa ngayo kha ndiyithanda ndifuna uxoka. And ke ngoku indlela ebendijongwe ngayo ngabantu abadala I'm like guys khanivule namehlo irongo lento niyenzayo. Yangathi ndirongo xa ndisithi mna eyam imali. I mean ikhadi lam. Soze lihlale emzalini. hayi elam I think Akabambe lento ndimnika yona. no I think get- I think there's a different kind of umzali okikhadi lihlala kuwe. For example nanthatha uthanda ukwenza mna as an example wamama ikhadi lihlala kuye kuye Yeah, as we no. speak should abone ba kushota i-beef stock ityuwa nantoni na uzahamba uswipe andixelele ba ntombi ndisenze into ethile imali ethile. engangethile phezu kwale mhlambe mina besendimnike yona esandleni engqeshi but ikhadi lam lona lihlala kuye akatyi imali yam I just prefer ba ikhadi lakhe lihlale kum ikhadi lam lihlale kuye but bakhona ke abazali becaba wow hayi yabona ke lo Congrats. ndingambetha okanye angagqibelela khadi lisebenza ndiyokwenza ikhadi elitsha ndilivale Hayi guys. kutheni engakhenze loo nto khoma othusa Amnike ke. Amathuse yena, umntana. kaloku andithi ikhadi lihlala kumamakhe ubaby boy lo masithi umbaby boy Ubaby boy kanye. yo Mama's boy. Ubaby boy kanye. Abanengqondo. Sinawuza sinangqondo. Hey, sinangqondo. sorry okay ubaby boy lo andithi i-app yekhadi i-app yebank ikuye efonini kuyo ibonayo imali yangena umzali akayazi bimali ingenile yena makathe the day before payday or days before payday acimela khadi okwenza ikhadi elitsha athi ela khadi libiwe okwenza ikhadi elitsha lihlale kuye apha kuye umzali athi uyoswipe decline insufficient card okanye insufficient funds okanye lithi card ibe nalo reason man yoba ikhadi alisebenzi kodwa kuthene dom Ingxaki kwayena Andifunda dumo. ebuzwa ba why ikhadi lakho lihlala emzaleni. And Mama's boy. impendulo yakhe andivela athi hayi ndistrict ngemali yam andifuna ukwenza mistakes bla bla so bla. mama kuyamthengela i-underwear kwathini Akafumani on. nesenti. So akhonda yenzelwayo ngale mali yakhe Andikaboni into mna athiwa uyayenzelwa. once amawule beyindoda ezabethani Yeah. andikawuzelelisa damn yo Afane ngigila. hayi It's bad. it's bad because umzali wakho selfish nyani yo I on other topics yo no ndiyarealize man lento ubuthi nomnye umbuzo wakho What do you guys- besiseklendo yale mali Le mali ne? ye-brokenness Yeah, brokenness. Bendithe ngebudget. Niyabudget guys nini? no I don't I know by ngenyanga ethile I have to get one item for mna one item for the boys Yeah. khona into endiyicontributayo mhlawumbe towards i-podcast I don't know galoo malana ndinayo khona imali endiyicontributayo apha endlini that's my budget Okay. I don't write down and budget. say Andihamba. thenga lena mama uthe uchebile qhando ne. ba umama uthe kule nyanga bheka ndifuna 400 okay 400 kamama bheka ecaleni ecaleni. 500 yomgalelo bheka Bheka ecaleni gone 900 item kaBianca item kaNcumo item kaBukho Ngilana ndiyazi ba uma i-transport. ndibudgetanga mina kwaba kubi. Mm-mm. Ndinaba iyabasebenzela Hayi abantu mina guys i-budget. insebenzela nyani. but uMcDonald's okanye uBurger King Akazi ndinaba phamna. Mm. Saqala inyanga nqondo okay sinovoy. Ubhayile kla nyanga.
wayibhubhudla wayigqiba ngendlela erayithi futhi ewe bhubhudla akho mntu urobanga ngotya imali yakho ogqiba kushe ko-0 eakhawuntini as long as you have something to say ewe ndizithengele wethu ngale jinga xesha ndandisaphangela klahlaba ndandiphangela Tobi ndalibala ndathatha i-beef stock kanene I have a new phone yebo you have something to show for beba kithi I was like toxicity like I have beef stock phone athi Tobi can't call back the fuck Tobi can't call back because the phone yakhe like see God you know guys budget others Bianca what is going on kumthenga budget number ya budget budget ubheka king snake balekile olahla bukhera guys anama ndistinje guys ndizithandela nje king pie imandi king pie formna abani fail inyama ayondo ya inyama ayondo ya ukhenda kuyandina ndingaluma kayi-1 ndivele ndiphise ngawo ndiphume ngomnyama I feel like makahambe nawe nje akafuna uhamba naye yemtyela athenga u-streetwise 3 atyipisi uthathe la 2 wena neza chips nala drink hayi bawuzawuthaka asithi date lena hayi uma bekhaya ngayithathi wrong noba I'm off market so no gallivanting namantombazana bethi andifuna ntombazana asifuna ubethwa thina singalisi rapha nathumza mdala ndihamba nazo so nathi kusenza nathi irongo xa ihamba nathi ndisifuna but ke mna guys bezandibuza ba my opinion is my hot take manditsho what is freedom of speech freedom of speech uthetha ondafuna uyithetha ngalo freedom of speech ifikelela nini to no longer being freedom of speech to just being plain disrespectful I think kutheni ngathi nifuna uphendula nobabili yabona I think iyakulanto abanye abantu baba too honest ne yabona umzekelo mina ndixelela into endiyicingayo ne andiyazi ifika njani kuwe xelela mina kuba ndicinga ndiyithetha right yes uyabo ufele uyithathe kakubi andanoba ndisense na kakabu siza Jack zapina ndipheke ndizokuwe directly ne ukuthi hayi something deep ukuthi mawusowuthetha indaba mawusosiza kum undixelela i-opinion I feel like le nto ithetha it depends ukuthi number one le opinion ndika ngayo we're talking about ntoni apha ebomini bam okay you can't tell me about you can't give me opinion ngeendaba zasekhaya ningakubuzanga I feel like freedom of speech sikhawula stop that sikhawula now ngoku sino I'm Jackie chama abantu bacinga phama ndenza loo nto no Jackie nityile nitheni right nilayithile namhlanje nilayithile namhlanje ulakho yintoni napha uyangithona nilayithile namhlanje I feel like freedom of speech I feel like laa nto ifana nokuba you have a freedom ye-shelter but ayithi le nto uba you have a right uba mawungena apha ekhaya uzolala apha ekhaya xa we get you have freedom of shelter but that doesn't mean uba le yam ishelter izonethezeka kuwe izokwakufolala kobheka na anytime funza kuyo kaloku it's your agreement guy it's your agreement now awuvela ngadubuleka wangena ekhaya ukudubuleka now ke ngoku I come to you i-freedom of speech kuyangena xa sithi sino I have this problem ndingenza njani now you're giving me opinion yakho hence ngintoni iyangena nje in-freedom of speech sakho you can't just barge in views on sorry so uzoku uzongena nyangithona yes that is my opinion usaphela
Kuthi umntu akamgqibile. Hayi bagqibile. But ke ngoku But yeah. so uthi in a way ne xa into irrespectful it's where you know your boundaries your Yes. lane your place Yeah. yabo ungazondibuza nyantsini uba nilayitile kokwe ungayenzi lo sisi yakuphoqa yakuphoqa ube manzi Nilumela umqangi mbuku sisi. Uzo. And I feel like Ndive ivumba. Ngokunqonda manje busi di consent. I feel like Jonah, yenze phambi kwabantu loo nto. Like there's a level of being concerned about something. There's Okay, then there's Jack. ukuthanda indaba. uthe ntoni? Ujack hayi no nditye. Hey There's ukuthanda indaba. hey Now ninjani ngoku ever since nihlala nabani? Yo kunjani ngoku? and I'm sure ixhaphakele ke leyo question Angadibana abantu abandebileyo. yabo le question Like bayamazi. Angadibana abantu Bayakwazi. Awu, bayakwazi. Bayakwazi. And ba-right, I don't yes. have Because time. they And know inoba how bayajonga, uyantombi. inoba bayajonga baqonde yho. Yabona if lo intombi bekhona, bebuzathi isapha sisi. Kunjani I know mntasekhaya. ewe I do not have time for long. yabona ke ngoku that's where freedom of speech can turn a bit disrespectful because ungena Ungena kwinto kwinto engakho- engafuniyo. engakufuniyo Yeah. as much as when you want to know that information you're not obligated to Yeah, you're not obligated to. eyoba ekhaya slide It's none of your business. A slide. Noba nathakatha ngolwesine. Wena singendawo. awungendawo awuzondibuza futhi apha phakathi evekini kuba ngumakhelwane wami uthi wethu ntombi ngolwesine qonda ndibona Iya kulando Lokuba saziva iintaka umntana wase Singendawo. kwesisikolo. hayi wefuteke Kwesisikolo nansi kakuso. Ndixelekela kuso inyama. oh Aw. Sasifunda jonga. Ebexelenge kwintontonton waze waxelenga kumhlaba waseDimbazi. oh god ndasinda Ukumntana like ndiyandazi ngaba grade 8 abantwana. Ehe. Ngabafana. So bahlele nezi girls ke stupini. Uthe ntoni? Wathi omnye, hayi, pizza. Wathi omnye, axoka. Benitshinga ntoni? Inqodi, andiyazi ntoni, whatever. Andiyazi lo gama, andiyazi noba inqodi noba yintoni kodwa. So mkhoqwarha kaso. I'm like, why is it that phakathi? Nezi girls kuyahlekwa. Umntana maxa jonga kazujengela lanto. Sisile nto. Ndithanda kodwa response. Kaba. Ubuzwayo. Bize utyu. Because I feel like yazi lanto it's yabonga you're taking me to another thing. Land of izathi ke land of us actually trying to bama to please abantu ngabanye abantu. pick me Finida man Bianca yo hayi wethu. Kawuthule Bianca. Kade akanye sihlela from yo the Bianca igama lakhe lulula. sebalula That's fine. sozoqhuba jo izathi ke Okanye vele uthi no man. Ndiyakho ndisathetha kusona kugcola abantu wonke umuntu lapha focus focusile. Njengenza lezi opinion. Uthi sinotha yayijeka uthi man Time. Now ndikhathiwe ndiqoma okay. It's fine. Noba at some point benganuki. But sesicinge wawunevuka ke ewe bawukathi Kaloku jonga. okanye Usinohlala kakhulu noJay. yeah. Usino uzayiva lento qala Uzoyiva. Okanye la way of actually besides ukuthi la of degrading opinion yomuntu. Oh. Whereby vele qamba hayi wethu. Sikuvile inkosi. And then sit on umuntu. Yo. I feel like nayo ngenye is one of the things. ayibhadlileyo nothethwa No ifana nakwitishala lanto. oh ikhona ke sana Phakamisa. Yeah. Kuthi yima. Bani? uthini wena Athethe. Damn this Jack. Uthi okay. Hayi sikuvile. Uthi nomnye. Like I feel guilty. I feel guilty. okanye miss valid. Yes. engxaki xa The thing is, I feel like engxaki, as a teacher ne I feel I can understand where they are coming from with that Yes. because you can't tell me ba this chapter I was teaching it for 2 weeks ndikubuza umbuzo Let's say kaloku usaqala. uphendla nonsense yakho Let's say usaqala uyiteacher ne. Xa ufuna uva ba understand njani. Sino? Hello. bayiphendla nonsense abantwana Bakhona nonwasisileyo. just for the But sake let's of say guess. wena
uyamva ba uthethe into enesense ne but akangeni ingqondo kule nto ufuna kaloku ngene xa uthetha into I do acknowledge it. okay ke I class do acknowledge it. Ndijonga uyeza. at least Hayi, yabo, nam- at least not Hayi, uvela thetha- uthi nomnye Iyephi. Makazo. ijaf ayidibani noba vele wenze nje wasubani wadigidi nje into nice kwenza abanye bafuna ukukhupha yabo at least I would say mna ndenza loo nto uba uyeza naye akakho ufuna uzama akukho ufuna ukuncedisa yabo kwenzeka nto ngobhuto okay Hayi bo. Yeah, Okay. abasothusa wena Yeah. akasile ngale i-flex life I was going there versus peer pressure bese singenile ke phaa qatha singenile khakho singene kakhulu sithe nje sithe Sathini kanene? xapisi yemali I think la man laa nto uJack ubuyithetha tsho mba and i-flex life yazibonakala through i-social media ama-2K as much as i-social media thina siyibalele kukho ama-2K angekayibaleli i-social Yeah. media who fall in the trap of being influenced because there's influencers are just doing their job Yeah. yabo, because ngama-2K who learned to work the system because not everyone umama wakhe wathi kwa-psychology uyawuzufunde into ethi nonke njemani lapha kule klasi nje 50% wenu sozaqeshwe ngoku ninale degree Yeah. yakwa-psychology and 50% wenu nakulo 50% uqeshiweyo omnye uzawuba yicleaner omnye uzawuba yi-psychologist equalified omnye but anizothi fall in the same spectrum anizoba successful nonke and kwaba bangaphangeliyo kule 50% ngaphangeliyo kukho abazawufumana mhlambe i-gigs yebo i-gigs ama-2K have learned to work the system so flawlessly because there's such izinto ezifana ne-content creation Yes. yebo Okay. as much as the content creation ke ngoku you have the likes I'm not name dropping in fact I'm appreciating you have the likes abo Grace Mondlana do you know Grace Mondlana you should know samkhangela as in now please do ndifika nje endlini there's the likes abo Grace Mondlana 2001 earlier at Beijing as we speak on a 10-day holiday trip ehamba ne-brand yemoto imoto ayifumene through social media oh man this lady has a teaching degree did not use it at all instead focused full-time on content creation so that's in a way ingangathi sometimes kuba simbona ku TikTok we watch her partial life ulife asibonisa yena ulife wakhe asibonisa yena ku TikTok ingangathi uyaflexa because there's a closet where there's just branded sneakers your Pumas your Adidas your Nike there's Louis V bags coaches don all the branded stuff you can think of une closet yayo like une closet dope nice she has an office like ubomi bakhe bulapha siyabubona and bu beautiful funxa ke straw sekhaya ukho mna ke ngoku ndibukela uGrace Mondlana ephila ubomi bakhe through content creation I want to be like uGrace Mondlana And then you start pressuring yourself. I start pressurizing myself ke ngoku denza anything and everything just to be like that girl forgetting that la nomazana ulife wakhe ka TikTok is not actually ulife wakampilayo mostly like that is her work umsebenzi wakhe lo that is a 9 to 5 i9 to 5 yakho wena kukuyeza balasa uyoteacher okanye uyegadini uyorhumba pha wenza double digging Yes. ubuye uphunge qha uphole ufumane isentana zakho at the end of the month Yes. yena she spends grossly about 500k per year or more per year wena ufika na kulo 500k per year it starts phaya ba we start pressuring ourselves through abantu esibabuka ku social media bazisebenzele nzima abazisebenzelayo Baziphela ulife as a brand deals umuntu akayifumani lula uyifumana through ukusebenza consistency and all of those things to be visible on the internet is a very hard thing It's a very hard thing. it's a very hard thing and understand abantu bacinga uba visible ku internet it's into engoku
it takes growth. You have to grow your brand. Funeka uqheleke, funeka ube ne-niche yakho, something ebamba abantu babukele iivideo zakho. Yintoni lingaka esenza thina sibukele iivideo zakho? Why are you so special? Why must I spend my likes, my data watching you? Now. You know? Yeah. It's not easy. Kumsebenzi lowa. She has to buy equipment, an iPhone, a DJI camera, lights, everything, tripods, this and that. For ba aposte le no ipostayo, si consume thina. She has to pay for those things. Wena awuyazi nalonto ba kukho DJI camera yafuna nje ubomi bam. Hence ke we have abantu abathi baphangele garage kanti abaphangele garage namadoda abazi truck drivers afumana 6,000 per night. No, I got that from a show kuthiwa nguStina allegedly and yeah, I was just catching up. It's bad. Yeah, it's bad. But yeah, Bianca, I feel like uyitye yonke. Yeah. Uyihlafunile. I feel like uyitye yonke. Bayikho into So, akutheni ngesikhathi singaka. ingaba ndindwebile. 8. Ba asithi gqithi. Akho nje Bawunoza. But yeah. akho nje gqithi. Oh, iyafana nalana ngoba umdala le. Ndimdala le futhi. So yeah, man. Otherwise, I feel like yes, uyitye yonke. Yeah. Izathikela. Yeah. Yeah. So I feel like Ngombili. Kasazi bathini? Oh, yini bhuti wami. Makuyathetha lo. no, it's we should stop pressuring ourselves. We should stop pressuring ourselves because it's not almost what. Now I feel like we're at a peak. You did mention something about us being the elders of female. Yes. I feel like now we're at a peak where I was talking to my other half about it. Khaniyekeni bethunana. I was talking to my other half. Ndicela uyiklipe. Utshana pep. Yo. Namanzi awaphunga. So I feel so we're checking. Hey, hayibo. Yo. Timlongo namhlanje. Mase iphelile ngile zobe ngila. Ayihethekile Ayihethekile. Bahlali seyikhethile. So bona ma seyikhethekile. Otherwise I'm off the market. At this point ayizohetheka. So otherwise yes. Mlothini amambiyonga niphazama. Skolo kaloku uthe My other half. Yes. So she was telling me about iminyaka and stuff. So she was telling me next year 2027. I was like next year 2027. It's been the 3rd year ngiphumile high school. It will be my 7th year to Pumila High School and I have fuck all to show for it. That's what we college dropout. Besides being a college dropout, I have nothing to show Chomzam. So but also I just ndaphinda rephrase. I just came back to my senses. That now, so don't say you don't have anything to show up, because when I look back, I made a decision for my life. But you know what? I won't be studying engineering, civil engineering, because it's boring. Lecture. So rather, because the thing is, and honestly, I'll always applaud for you, like Londo Wayenza. That was a brave decision because I'm not because it's not easy to just say ndayenza lento and then ndizawunoba ndiyithande but yeah, it's not easy because I feel like the thing is I sat back. There's a class in I'm drinking little mom. So now I'm thinking about what is the end point of all of this. Yeah. Because of fun and then what? Yeah. Young Tron. Because I had different goals in life, different goals, but they all led to one thing: entertainment. And I felt like in feeling that Komajonga met them. Sorry, man. But I'm Faku zero data. But I felt like yes, but I felt like, you know what? Number one, that in every aba clever. That is the dumbest decision I've made for my life, because it's a matter of taking a risk.
Now I'm at a point of taking a risk. There are two ways. Life can go great, can become Very wonderful. that because I feel like during that time I didn't have an endpoint of la career ndiyenza but I know with the decision ndibena nonyuma masithi ba what decided ba manga yesikolweni that yes that decided ngabanga yesikolweni man ndiyaphangela manga yesikolweni ndiziqeshile ndingumntu ndasebenzela bethu na so it is because there's a graduation season kufika ixesha webhayi abantu ndandifunda nabo bazograduate olo xesha lizofika now it lizophasa because I decided because everyone ngoku umntu abenxaba people ndekela thinga nomnye umntana zininzi into ndizithethayo but wakhona umntana ndifunda naye so siyo grade 12 futhi yena akaziboni esenza enye into besides studying ndiwa grade 12 mna ndiyenza okay chomi wena you are passionate about lento yakho so go for it ube ngugqirha and stuff umna what in I have friends ezifundela uba kugqirha meaning ngizoba ne-personal doctor that is very good and yes ndizoba nabantu bazi-engineers that is very good nabantwana bakho ne-other half yakho bazaba safe bazoba nee-connections ezigrand yebo laa nto so yangithwala so ngivele ndathi okay you know what no it's a matter of taking i-decisions ongazaziyo bazizokusaphi and having to live with it. And actually, I always say, I do not have anyone to blame for my life. Every decision that I took, I decided. I have maluso muslim paikai. What if ever ingozi yafikelele yathi mama ndimandam eSkolweni, I'll go to school. But ngoku I'm doing learning. I know. I don't see myself. Ask okay. You know. But yes. Okay. But yeah, I am making life out of something. Yeah. Otherwise, actually, on that note, Culture Convo Restructure is still on the way. So make sure to stay tuned for Londo. And there are developments in Zikayo. We posters there too. There's a developments in Zikayo on our social media platforms. So please, guys, stay tuned in. There are more interviews. There are segments. Culture Convo Corner will be a strong segment. Strictly in interviews. So guys, make sure you tune in Causeway Zinjalo. And do not forget, kuzohlangana nathi apha every Sundays at 6 p.m. Ningasimindeli manje masinga-uploadlanga le nto ka sube sifixe ezinye izinto sube sihlengahlengisa ezinye izinto uthi uzasibona apha every Sunday. Oh, not apha but apha on social media on Culture Cover Podcast. Yeah man, bazosibabona bethu nani sizobona on the network somewhere apha emhlabeni kaThixo. So otherwise, this is Culture Convo Podcast. I am your host with the most. So ubaxelele John, it's our last day. No, it's not the last day yet. It's not. No. So otherwise sizohlangana every Sundays. Yes, wasenomsebenzi. So yes, you so hlangana apha Sundays. I do promise you guys, the structure, the Culture Convo structure. It's not bringing any harm to viewers. It's actually bringing insights is different. A variety. So now you can choose about ufuna something for the gays, for the girls, for the they, for the them, for the A, for the I, and Okay. Family bafaz. So yeah, so make sure to stay tuned for updates and actually guys, Sanitana too much. Sanitana, thank you for 440 something subscribers on our YouTube. You know why that's on the face? Let's go to 500 subscribers before June. Before June. Otherwise, do you know why that's on the face? I'm getting you. Otherwise, uzaba imimi kwesikhathi. abe sharp. Uzusikhathi uzaba imimi. Zokuqala kwami bese sticker. So no. So otherwise, guys, do not forget to pray, believe and live. This is Culture Convo Podcast. Dango is thank you siyabonga. Yeah. Oh man, that was so nice. That's good. Yabona